Nyob zoo tsoom npawg na, tau peb hnub no lub nyiaj pis nqis heev li lawm, vim hais tias lub nyiaj pis no nws twb leej xeem tau npaum li ob peb lub hlis no lawm, tab sis cuab thawj nyuam qhuav leej xeem twb nce nto 70 txheeb nyiaj Nyab Laj lawm na yom, tab sis nim no twb nqis mus li 16, txog 16 txhiab xwb. Tsis muaj siab khawb ib tsoom phooj ywg, tab sis peb txhob poob siab, peb yuav tab tom khawb yom, vim tias kuv khawb tau ob peb lub xyoos no kuv lub nyiaj pis nyuam qhuav nce nto li 3 txhiab, twb tau 3 txhiab, 2 txhiab ntau xwb. Tab qhov tseeb tias twb tsis tau ntau na yom, tau 200, tau 600 xwb yom, 633 txhiab nkaus nyuam qhuav nkas los nab xwb na. Tab sis peb txhob poob siab, ib yam thaum lub nyiaj Bitcoin nws nyuam qhuav leej xeem ntes kuj zoo li no thiab yom, tab sis lub nyiaj Bitcoin ntawd nyuam qhuav leej xeem ntes kuj tus nqi qis qis li no, tab sis tau ib ntus ntev loo yom, tau muaj li xya yim lub xyoo nkaus mam nce na. Ib zaug no tus thaum ntawd mam nce, ces ib zaug no nws twb nce nto li mus ob tim ntau nyiaj Nyab Laj na yom, ob tim ntau na. Yeej nce nto li ob tim xya pua plaub caug xya triệu na yom, 47, 48 triệu ntawd yom, ze ze ntawd no, txawm yam tus xov peb pom ntawm lub màn hình no ne, ntawm no yog lub nyiaj Bitcoin os cov phooj ywg. Lub no nws twb mus ntev ntev xyoo nws mam nce nto li no na yom, tsis tau nce nto ib tim xwb tab sis ob tim ntau twb mus peb tim lawm na yom. Ho peb lub nyiaj pis no los kuj vam thiab cia siab tias tej zaum yuav nce li ntawd yom. Raws li kuv teev ntawm kuv cov ces chiv thawj kuv muab muag mus ces twb tau nto plaub tsib caug triệu, tab tom sis yog muag li tus nqi qis qis no ces 13 triệu xwb na yom, 13 triệu ntau yom, yuav nto 14 triệu xwb. Tab sis peb txhob poob siab cov phooj ywg, peb kwv khawb os, peb cov kws tsis khawb tias tsis hais twb khawb tias peb khawb mus na yom, vam thiab cia siab tej zaum ib ob xyoos no nws kuj yuav nce nqi tuaj thiab. Nws yuav yam lub Bitcoin yom, lub no yog lub ua qaab xwb na.